Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Wut ɛmɛ, wut ɛ nɛn yɛn ɛmɛ kä jɛn thur nɛmɛ, wa ji̱ ram mi da̱a̱n ti kɛ lua̱ŋ, kɛ lia̱a̱ Nuääri rɛy wec kä Nasir. Ni gua̱th ëë da̱a̱n ci ko̱r cɛ tuɔɔk, mëë ci kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ näk, wa ji̱ ram da̱a̱n ku communicate kɛ thurey kiɛ kɛ mobile kɛ kumɛ Kiir Mayardit, a ji̱ ram da̱a̱n ɛn ku rɛy nhial ku jɛ direct ɛn ɣöö wer gua̱a̱th ɛmɛ bi Nuäär bikɛ jek thi̱n, a ji̱ ram ëë da̱a̱n ɛ ku chemical bomb ku i̱ jakä ɣöö ba na ba kɛ näk ɛ jɛ rɛy wec kä Nasir kɛn Wulaŋ. Wa jɛn ram ɛn nhiam ɛn da̱a̱n ca kuɛn. Nɔmɔ ɛ jɔm bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ, ciötdɛ cɔalɛ Gabriel, diɛw jɛ, cia jɔw mëë cia jɛ nɛn, jɛn cɔalɛ Gabriel kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Wa cɛ rɔɔdɛ thöp kä ɣöö bɛ nɛmɛ bɛ ji̱ thöp, ɛ jɛn kual go̱r nɔ ba la̱t nɛy diaal ɛn ɣöö ram da̱a̱n ti kɛ lua̱ŋ kiɛ mɛn jak na ko ba kɛ näk rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn la Nuääri, wa jɛn wut ɛmɛni mi nɛn yɛn ɛmɛ kä thur nɛmɛ. Bia cu go̱r nɔ bia nyuak nath kɔ̱kiɛn, ko ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ ram da̱a̱n ti kɛ tetdɛ lo̱ŋ ko bi kɔn li̱w kɔn Nuääri wi̱c kä Nasir, ɛ jɛ ram ɛmɛ, mi la raan SSPDF, mɛn ku kumɛ Kiir Mayardit, ku jɛ la direct ɛn ɣöö wiaa gua̱a̱th ɛmɛ, wiaa gua̱a̱th ɛmɛ kɛ telephone. Jɛn a wa raan Wulaŋ, jɛn raan Wulaŋ, la Wulaŋ County, wa jɛn dhɔriɛn. Kä jɛ ram da̱a̱n kut diaal kukɛ direct kɛ jɔw da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Go̱r nɔ ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ nɔ. Bia te mal.